Саҥа күн биэрии оттон төрүттэниэҕиттэн үлэлээбит ыытааччы ким кэлбитэ буолуой? Дьэ, биһиги көрөөччүлэрбит билигин билиэхтэрэ. Бу кэмҥэ Ньидьили эбэ арҕаа баһыгар муҥхаһыттар сылдьаллара көһүннэ. Бу мелкая диэн сытар. Ньидьили эбэ иэнинэн аатырыаҕын аатырар. Манна хайа да бэйэлээх киһи хаһыыта уҥуор тиийбэтэ чуолкай. Бу ааспыт сайын Лабыҥгыры кэлэн анаан-минээн үөртэ чинчийэ сылдьыбыттар даҕаны, улахан чуолкай туох даҕаны түмүкэ кэлбэтэхтэрэ. Күүтүҥ. Оттон куобах эмис күһүнүгэр кыһыммыт кытаанах уонна тымныы буолуоҕа. Күһүҥҥү куобах күрэҕэ сааскы кустааһын кэрэтэ туһугар күүтүүлээх уонна умсугутуулаах кэ. Кэлэр күрэххэ көрсүөххэ диэри. Ыга уруу ырааҕа уу чугаһа ордук дииллэр. Быйыл бачча халыҥ хаары көрөн туран, үгүс дьон төттөрүтүн хата урууларыгар чугаһыстыыр буолуохтаахтар. Халыҥ хаартан халаан уута халыйа турдаҕа. Халыҥ хаар өссө биир харгыһа, сылгы ырыганнааһына буолар. Үчүгэй киһи астына дуоһуйа көрө олоруох курдук. Ити курдук биһиги киэн туттар, элбэххэ үөрэнэр суруналыыспыт Сардана Плотникова кэллэ. Сардана үтүө сарда. Хайда хайдах туран кэллин, Сардана? Хаһан баҕарар сарсыардааҥы эфиргэ буоллун, талбыт эфиргэ олох утуйбаппын долгуйабын. Сарсыарда биэстэн дьэ чаас аҥаара буола-буола чаһыбын көр да көр, тэһин хойутаабак кэллим быһыла. Оннук наһаа үчүгэй. Оттон улахан сүүһүнэн эттэххэ олох икки сүүһүнэн үс наһаа элбэх эфир ыттаан дьолох бу үлэлиэххиттэн да ону ырайнык долгуйаҕын. Долгуйуу бар. Мин аамастан 2004 сыллаах кэлбитим. Олох хара маныгар арыллыаҕыттан Онно буоллаҕына биһигини оччолорго корреспонденнары хайаан даҕаны эфиргэ тахсыахтааххыт диэн ирдэбил баар этэ. Иккис күн тоҕус чыыһыла бастаан таххыбыта дии. Онтон уон чыыһылаҕа эфиргэ Тамара Игнатьевна Стас Сафроновы кытта миигин корреспондент этим. Онно олох хайаан да миигин тахсаҕын диэннэр таһааран истилэр. Онно хантан долгуйаммын эмиэ утуйбатаҕым. Хасаны наһаараах олорор буоламмын массыынам хассы түөрт чааска ыла кэлэр, мин үскэ хороллон олоробун. Оҥостон чогус сиди-сигин диэн суох. Ол онно бастакы эфирбин ахтан ылабын да быыкаан. Мин тоҕо эрэ хара маныгыттан күннүк диэн история кэрэһиттэрин түмэммин бу күҥҥэ туох үчүгэй событие буолбутун историческай сюжеттар оҥоротум рубрикалаах этэ. Аан бастакы рубрикам буоллаҕына чугуун өтүүк туһунан оҥороору гынныбыт туохха эрэ ол күнүөр сыһыаннаах быһылаах бу курдук остуолгаламмыт маннык харыстаан буолан аҕаллылар чугуун өтүүктээх олоробун чаас аҥаар тахсар этибит Ары буола маннык олороллор ытааччыларым хаҥараллар саҥараллар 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 күүтэ хатаан бараммын остуолга мун андык өтүүк махытынан кэбистим. Оччо мун аһаҕас эфир диэн бахандык толкуй буола. Хыттым. Ары нуктаан утуйабын нуктуубун ары өйдөөн көрбүтүм аһаҕас эфиргэ миин дьыкыҥаана. Мин кэмим кэлбит оччого онук ким да хэрэппэт. Таа өтүүкпүн туппут ойон ай турду. Мун олох лабыгартан кэбистим. Өтүүктүөхтээн этим. Ол бастакы эфирим онну долгутулаахтык ааспыта. Оны биир үөрэрим дьэ бу көрөөччүлэрбит биһиэхэ наһаа үчүгэй сыһыаннаһаллар этэ. Бастакы уопут да буолан, олох хаһан даҕаны сарсыардааҥы эфир диэн суох буолан, билигин курдук оттон ирдэбил кыра этэ оччолорго. Оннук ааспыта бастакы тугун. Эмиэ утуйбатах буоламмын ол утуйан хааллаҕым дьэ эфирдэр кэлэн. Онтон дьэ кимнээҕи көтүрлээбитий? Оччорго була биһи манык соҕотох таххар этибит сөп. Мин бииргэ үлэлиир киһим Владислав Голоковтун үлэлии сылдьыбытым үксүгэр. Оннуттан реклама инде улахан суода час аҥаара режиссердарбытыгар улаханнык махтанабын. Хас биирдии режиссербут олох ураты. Марфа Таппагарова, Нина Корнилова, Иван Игнатьев. Хас режиссербут кэлбитин билбэккэбит куолаһыттан билэр этибит хайта киһи кэлэн үлэлии олорор. Тоннук күн аайы кэлэн үлэлиир этибит. Ото ити билигин туохтары көрдүбүт араас ити республикабыт улуустарыгар тиийэҥҥин наһаа үчүгэй интэриэһинэй баатык ити бэйэн өйгүттэ өйгөр кэлэр дуу инник эбэтэр олох режиссерун сирдээн этэр дуу маннык гынаҕын Мин тоҕор улаханнык командировка диэҥҥэ наадыйбай этим сөп. Хайдах бу саҥа күҥҥэ кэлбитим даҕаны олох айаннаабыт эрэ киһи диэн. Тойдоргин бу саҥа күн киэнэ саҥаттан барыта саҥалыы айанныахха наада диэн наһаа үчүгэй манна хайдара туох киирбитэ барбыт кэлбит киһи туора булбут киһи диэн онно ити Бүлүү бөлөхтөрүнэн илин эҥэрдэр араас киин улуустарынан хоту Анаабырынан Усуйаананан Эбээн Бытантайынан сир сири сир бөҕөҕө сылдьан аны туран биһи сүрүн сыал туруорар этибит телевидение хаһан да үктэммэтэх нэһилиэктэригэр ыраах бараатыгар этибит Онно табанан диэн, тракторынан диэн, сөмөлүөтүнэн тыынан туох баар араас айаҥҥа бартыгар сылдьыбыппыт. Ону ити уонна махтанарым диэн Ити айаннарга киһи наһаа элбэххэ үөрэнэр, дьоннуун алтыһаҕын, холобура бу биир кабинекка олорон киһи буомуран хаалара дьиҥинэн. Онно барыахха, кэлиэххэ, алҕастарга үөрэниэххэ. Киһи төһөнөн айанныыр да оччонон кругозорун кэҥиир, бастаан туран уонна үлэҕэр наһаа туһана аҕалар диэн. Аха. Онтон дьэ бу кэлэр материалбыт, сюжеппыт олус интэриэһинэй дии. Ол туһунан. Аха, мин оруомна лоп курдук уон сыллааҕыта биир сюжет устан турардаахпыт. Онно бу биһиги наар интэриэһинэй геройдары устар буоллахпытчы. Бэйэбит эмиэ холбур буолуохтаахпыт диэммит. Оччорго бу эмиэ бэт интэриэһинэй киһи биһиэхэ хэрээккэ оҥотторбута, ону көрөн аһарыахайын. Уонна күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолун, хамсанын, саҥа тыынна киллэрин диэн ыҥырабын. Я не делаю ничего, да? Или я что не говорю, нет? Чабардыта. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Үтүө сарсыарданан. Бука бары биһини кытта саҥа күн биэриини кытта бииргэ уһуктаргытыгар ыҥырабыт. Бүгүн сарсыарда эһигини кытта сэрээккэлиэхпит. Сахалена. Ларина. Олег. Сардана. Билигин оҥорор хамсаныыбыт хас биирдии оскуола оҕото оскуолаҕа физкультура уруогар оҥорор хамсаныыта буолар. Бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Маннык хамсаныы сарсыарда туран киһи этин-хаанын тардарга бэртээхэй хамсаныы буолар. Маннык хамсаныылары оҥордоххутуна сарсыардаҕат бэккэтик саҕаланар. Хас сарсыарда аайы кыччаабыта биэһэннии сөкүүндэ, онтон олус сөбүлээбит буоллаххытына маннык хамсаныыны күҥҥэ иккили мүнүүтэ оҥоруохха сөп. Биир, икки, биир, икки. Мельницадан хахалы тугуй? Мельницадан хахалы тугуй? Иккис эрчиллиибит мельница диэн буолар. Ол курдук атахпытын санныбыт кэккэтигэр уурабыт уонна уҥа илиибитинэн хаҥас атахпытын таарыйабыт, хаҥас илиибитинэн уҥа атахпытын. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Маннык хамсаныы сис тоноҕоһугар үчүгэйдик дьайар. Чэ, хамсанныбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Сэнэлээх соҕустук оҥоробут. Икки, үс, түөрт. Сахалина күлбэппит. Маннык хамсаныыны эмиэ түөрдөнүү биэһини секунда оҥороххо сөп. Илиибитин сынньаттыбыт уонна үһүс хамсаныыбытыгар эмиэ сис тоноҕоһугар туһалаах уонна атах быччынарыгар туһалаах хамсаныыны оҥороххайын. Атахпытын уҥа өттүбүтүгэр барар буоллахпытына, үөһээҥҥи өттүбүтүн хаҥас диэки бараҕабыт. Бардыбыт. Биир, икки, үс, атын өттүгэр биир, икки, үс. Маннык хамсаныыга атахпытын төһө кыалларынан үөһээ быраҕа сатыыбыт. Өссө биирдэ. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Бүтэһик хамсаныыбытыгар киирэбит, атахпытын ыламмыт төһө кыалларынан маннык сүһүөҕүн утары тарда сатыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аты атахпытын ыллыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Хабы уоннык түгэҥҥэ атаҕын быччыҥа уһуктар уонна уунар. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Сардана култууралаабаппыт, ыстаммаппыт, биир миэстэҕэ туран оҥоһуллар. Биэс, атахпытын уларыттыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Журналистар атахтара хаталлар, онон маннык хамсаныыны хас биирдии журналист сарсыарда аайы күүскэ оҥоруохтаах. Ити курдук хас сарсыарда аайы сэрээккэлээн күҥҥүтүн саҕалааҥҥыт, үчүгэй настроение ылаҥҥыт, күҥҥүтүн төһө галарынан таһаарылаахтык атаарастан. Көрсүөххэ диэри! Кырдьык даҕаны журналистары атахтара хаталлар. Наһаа сюжети көрөн Растяжкабыт Билигин соҕус. Итиннэ буоллаҕына Олег Олегович Марков билин биһиэхэ хайыа генеральный бу директор буолан үлэлии кэллэ. Ну бу саҥа күнтэн тахсыбыт наһаа элбэх журналистар бу сонуннар буолуннар, араас биэриилэр буолуннар, тэрилтэ араас атын тэрилтэлэргэ мен наһаа элбэх бу саҥа күнтэн тахсыбыт журналист баартан наһаа үөрэбит. Бу саҥа күн эйиэхэ тугу биэрдэ? Саҥа күн миэхэ дьону кытта хатаан кэпсэтэргэ, тыл буларга уонна арыы бэйэн толкуйдуурга үөрэтэр диэн холобура биэрэр дии саныыбын уонна мин биир толкуйум диэн туох киһини үөрэҕэ булбакка. Эн хэттэ да үөрэхтээн баран биир кабинекка олордоххуна бу буҥууран хаалаҕын. Хэп ол иһин дьону кыттанаар алтыһыахха наада, элбэхтэ оройго да бэридэн турардаахпын, элбэххэ элбэхтэ хайҕаан турардаахпын. Ону баран кэлэн иһиэххэ наада, ити ровно эппиттэрин курдук журналыһы бөрө курдук атаҕа хатар диэн. Оны дьэ бу сарсын саҥа күн биири 15 сааһын туолар. Ону көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлээр 15 сыл ааһа охсубут дии. Олох чыпчылыйах түгэн. Мин бастаан туран баҕарыам этэ бу саҥа күн үлэһиттэригэр доруобуйаны. Тойтэрген аһынабын билигин. Хасырда бу 4 чааска 5 чааска туран кэлэр диэн күн аайы үлэлиир олус уустук. Ону этэбин ээ, эсите этер буолан сылдьаллара буолуо диye. Биһи де сүүрүкэлиир тип буоллахпыт дии. Ону баҕарыам этэ доруобуйаны, оннуттан бу айар үлэ эһиэхэ син биир бар. Уонна күндү көрөөччүлэрбит эһиги сүбэлэргитин, амаларгытын, туора интэриэһинэй темалаах буоллаххытына, биһигинниин үллэстиҥ уонна саҥа күммүт аатын уларыппакка эһиэхэ саҥаттан саҥа саҕахтары биэрэ турдуннар диэн диэн баҕарабын. Сөп, Сардаана кэлин ыалдьыттаабыккар, эйиэхэ махтал буолуохтун көрөөччүлэр астымыттара, дуоһуйбуттара буолла.